Meie aga siirdume siit 90-ndatesse, mil Jõmmi kultuur maapiirkondades korraliku hävitustööd tegi. Just sellest ajastust räägib uus Eesti mängufilm Päevad, mis ajasid segadusse. Mis olid need asjad, mida sel defitsiidi ajastul eestlased kõige enam endale koju ihaldasid, sellest käis Daisy Helemäe rääkimas filmi peategelastega. Mis on, ei lähe või? Ei lähe. No, pentsu on sees ikka või? No küll pentsu. Asja selles on niukane... Ristapuu, et siin on õhuklapid, värgid kõik näed. 90-ndad ei tundugi tagasi vaadates nii kaugel. Aga kui inimestel selle ajastu mälestusi küsida, avaneb meie ees just kui teine maailm. Millised olid kõige ihaldusväärsemad asjad, mille nimel oleks võinud anda kas või väikese sõrme? Siis ma sain just üks mõnusas Siemensi klotsi, no, et kui särgi taskusse panid, siis nagu see särk oli niimoodi, issu on juhanud nööbid ka eest ära, tohi nii aktiivselt näidata. No põhimõtteliselt telefon tegi samasugust asja, tähendab. Kõik kukkus tähendab. See punapea siin filmis Päevad, mis ajasid segadusse, on peategelane, 27-aastane Allar, kes valmistab vanematele peavalusest õppimise või töötamise asemel, keskendub noormes hoopis sõpradega pidutsemisele. Pidudega käib kaasas alkohol ja muidugi tüdrukud. 90-ndate teises pooles, mil filmitegevus aset leiab, oli Allarit mängiv Hendrik Toompere juunior ise alles 10. Ta tõdeb, et nii mõnigi järeldus selle perioodi kohta on tehtud palju aastat hiljem, tuginedes ka vanemate inimeste räägitule. Kui nendest 90-ndatest rääkima hakatakse, siis esimese asjana hakataksegi rääkima mingitest asjadest. Et see asjade värk oli ikka üks ääretult oluline vist. No need ei olnud ennem nõukaajal saada ja siis nüüd järsku oli. Eredalt on Hendrikul meeles esimene arvuti, mis 1995. aastal isa kaudu teen nende koju leidis. See oli mustvalge Mac, mis on päris kummaline praegu mõelda. Raha ja asjad jooksevad läbi mitmete inimeste 90-ndate meenutustest. Seda aega mäletab hästi Hendrik Toompere juunior isa Hendrik Toompere. Isa ja poeg kehastavad isapoja rolle ka filmis. No aga minema siis või? Kuule, mine pole nüüd pidagi puhtamad sõliga ja pese nägu ära, lähme. Mobiiltelefon kui tolle aja jõukama rahva üks märke jõudis vanema Toompere juurde alles 10. poole peal. 90-ndate esimesel poolel oli ta noor abielumees, kes alles ehitas üles oma elu. Kuna ajad olid keerulised ning raha vähe, pidi ta leidma võimalus, et pere ülal pidada. Raha oli vähe, tuli osta supikonte, nendest nagu süüa teha. Algul elas neljaliikmeline perekond Hendriku ämmaäia juures, kuid ühel hetkel õnnestus neil kolida üürikorterisse. Me elasime siis vahepeal mingid paar aastat, elasime ühes üürikorteris, kus nagu rotid jooksid üle põranda. Põrand oli nii külm, et tuli nagu mitu kihti vaipasid maha panna, ajalehed alla laotada kõik sirbid ja mis seal ajalehed muud olid tolle ajal, noorte hääled ja rahva hääled. Ahi ajast kohub kogu aeg sisse. Rahaga läks lihtsamaks 90-ndate keskel, kui Toompere läks tööle reklaamiagentuuri. Ma läksin 95. aastal agentuuri, 97 ma teenisin 20 000 krooni. Kuus palka. Ja enne seda ma põhimõtteliselt teenisin 200 krooni. See oli lihtsalt nii-öelda nagu meeletu. Kui äkki sa avastad, tähendab, et sa mitte millegi eest, õhu müümise eest, põhimõtteliselt lihtsalt nii-öelda nagu nalja viskamise eest, sa võid saada sellist raha. Nii et Hendrik tunnistab, et päris nii ei saa öelda, et vaesuse sõnd peituks. Õnn on selles, kui raha peale mõtlema ei pea. Igal juhul tuligi koos rahalise olukorra paranemisega majapidamesse palju uusi asju. Oluline oli näiteks videomak. Kui palju sai sinna salvestada nagu filme? Noh, praegu on kõik lihtne. Kõik on internetis olemas, tellid iTunesist, mida iganes, mis filmi, sul on kõik on kätte saadav. Aga siis tuli seda kuidagi nagu hankida. See oli tohutu suur rõõm, kui sa äkki said näiteks mingi Buñuelli või Visconti filmi, kui sa said Godari filmid, kui sa said Truffaut filmid. Ma mäletan, ma lindistasin neid Soome televisioonist. Sai pausida ja kui reklaamid tulid, siis sai nagu pausida ja nagu kinni pandud uuesti edasi lindistatud. 90-ndatel õnnestus Hendrikul koos abikaasaga ka välismal käima hakata.
ta meenutab üht esimest Inglismaal käiku ja seda, et eriti terava mälestuse jättis seal lihtne asi, riidepood. Mingi raha meil oli, siis me ostsime sealt mingid riideid, mingid asju moodsatest nii-öelda nagu poodidest, no loomulikult alla hinnatud, aga ikkagi need olid mingid sellised asjad, et noh, mida siin nagu näha ei olnud. Näiteks üks dressibluus, mis sellelt reisilt ostetud sai, on Hendrikul siiani alles. See on talle oluline mälestus ja ta kannab seda sulgpalli mängides. Hendrik ütleb, et tollal osati asju hoida, sest neid oli vähe. Ta meenutab üht seika abikaasa ostetud jalanõudega. Ta tõi mulle valged puumapotased nahast. Ja ma panin need siis jalga endale ja tulin järgmine päev proovi. Ja ma pean ütlema, et meil oli draamateatris Eeval tema küll lavastas veel ühte mingit tükki siin ja ma ei suutnud laval nagu, muidu ma olin ikka aktiivne näitleja nagu ikka, aga tol päeval ma olin kuidagi nagu puu jalgadel sellepärast, et ma kogu aeg nagu, ma olen, oh, ega ma seda valget tossu nagu näe, läksin mingi asja vastu, tõmmasin tatiga selle kriipsu pealt maha tähendab ja siis Eeval tõpetas, ma nii selgelt mäletan, Eeval tõpetas, et proovi ära, et kõige jätame selle proovi täna kõtkida, ma vaatan, et Hendrikul on uued kingad, ta täna proovi teha ei saa ja siis ma olin nii piinlik. Kes see eit on? Riina. Riina või? Ah, et Riina. Sa tõmme uttu. Mingi Tallinna lipu, mida sa teed siin maal? No vaata, milleks ise tegele. Ma kõik pehkus. Merlin Uusküla kehastab filmis bravuurikat maatüdrukut. Viga on! Kuule, tõmba nahusid, kuradi Tallinna arakas. Mida sa ronid siia maale üldse? Tallinnas saad vähem ehi sulle. 90-ndatesse jäi Merlini lapsepõlv. Kõik asjad, mis olid sellel ajal, olidki minu jaoks uued, sest et ma avastasin maailma siis. Merlin oli üks neist, kes sai 90-ndatel minna perega Soome ning sealne värviküllane tiimari pood tekitas suurt elevust. Kui ma sattusin siis sinna tiimari poodi, no see oli täielik paradiis. Lihtsalt nii palju glitterit ja värvipliiatseid ja papereid. Ja no, see oli täiesti, mul ei lähe elu sees see emotsioon meelest ära. Ma arvan, et mu silmad olid nii suured, et ma lihtsalt vaatsin ja imestasin ja justkunud oma silmasid. Samalt reisilt sai Merlin endale ka Barbie nukku, mida tollalt paljud tüdrukud endale ihaldasid. Barbie oli kõikide väikeste tüdrukute unistus ja see oli tõesti nagu mingi selline asi, mis nagu pidi olema. Kui sul Barbie oli, siis see oli nagu kõige tegijam asi üldse. Barbie kõrval oli olulise tähtsusega veel üks B-tähega algav asi ning see oli banaan. Kui sa said nagu banaani, siis see oli selline, et sa võiksid need koored ka ära süüa, sest et see oli nii hea. Ega siin tuli viimasel ajal ette näha alt küll. Läheb lihtsalt elu niimoodi. Kuule, sa tead küll, miks ma tulin? Kuradi, munn see pontu. Ta rääkis sinuga, jah? Vahet pole, mis ta rääkis. Kuule nüüd, mis ma sulle räägin. Kalev, kuule! Rasmus Kaljujärv kehastab filmis Kalevit, kes pere olemasolust hoolimata on sattunud valesse seltskonda ja peab vastutama oma tegude eest. Kõik on hästi. Okei. Rasmus meenutab, et 90-ndatel oli ta ise spordipois, kes Tartu Tammeka nimeleses jalgpalliklubis oli värava vaht. Ning kui piirid vabaks läksid, said nad juba ka välismaale mängima sõita. Kõige pikem reis oli jalgpallimeeskonnal Itaaliasse Valentsiasse. Sõitsime selle vana punase Ikaros bussiga. Ja see oli keset suve sõit, juulikuu, läbi terve Euroopa, selle bussiloksuga, 5-6 päeva sõitsime. Sest ega see buss väga kiiresti ei liikunud. Ja meil olid kaasa, olud olid nagu vaesed, siis meil olid kaasa võetud treenerite poolt või siis ma ei tea, kelle poolt oli välja mõeldud kaval plaan, et poisid nälga ei jääks. Et siis olid suurte sõjaväe katelotidega võetud kaasa mingid puljongid, mis oli Eestis valmis tehtud ja mida siis reisi peal lastele jaotati. Teismea said aga treenid katki ja tekkisid muud huvid. Mis need muud huvid olid? No, tüdrukud ja eks siis sai napsu proovitud ja suitsu proovitud. Ja. Rasmuse sõnul ei olnud keeruline sel ajal suitsu ja alkoholi osta. No tead, see 90-ndad oli üldse nüüd veider aeg või noh, ühest küljest nagu paperi peal mingid seadused olid, aga ega keegi neid väga nagu ei järginud. Ja tegelikult olge mausad, ka suitsu ja alkoholi sai poest, noh, kui sa ikkagi natukene vanem välja nägid, siis kõik oli võimalik saada. Kui sa ikka päris nagu kolmanda klassi jüts olid, siis mitte mõned, aga ma arvan, kuskil 6-7 klassist võisid kõik jalutada poodi endale osta, mis nad soovisid. Paljud 90-ndate noored mäletavad, kuidas tänaval tuli enda eest seista näiteks see tõttu, et keegi tuli jõuga raha ära võtma.
Kuigi Hendrik pidas ennast alati rahulikuks ja tüli talle kiskuda ei meeldinud, on tal nooruspõlves nii mõnelgi korral siiski tulnud tänaval enda ees seista. See on tõesti vastik tunne. Ükskõik, kas sa väljud sellest seisust ilma, et sa peksa saaksid, ma ei tea, suudad ennast kuidagi kehtestada nii edasi. Nii ehk naa, see on väga vastik seis. See on väga, väga ebameeldiv, ausalt öeldes. Mis pärast sa teed meile niimoodi, Allar? Liina Vahtriku kande on filmis peategelase Allar ema roll. Ema, kes hoiab pere koos ja muretseb poja saatuse pärast. 90-ndate alguseks oli Liina ise 20 ning noor ema. Väga keerulisena ta seda ajastut ei mäleta. Ma suure kõhuga lapse ootel seisin, tal ongi tegu piima järjekorras. Aga ma ei mäleta, et see oleks eriti traumaatiline olnud, sest ma sain oma piima kätte. Liina meenutab pestust tollal Soomes elanud sõbrannaga. Ja siis ta ütles mulle, et no nii, et nüüd tulevad teile ka poodidesse läikivad asjad ja palju vorsti, aga ega see teid õnnelikuks ei tee. Ja siis ma vaatasin teda ja mõtlesin, et kae lolli, muidugi teeb. Aga noh, hiljem selgus, et tal oli õigus, et selline lõputu tarbimine tõesti ei tee õnnelikuks. Kui sa mõtled 90-ndatele, mis on esimene asi, mis sulle meelde tuleb? Keegi on öelnud, et 90-ndad on kõige kohutavama muusika ja kõige kohutavama riidemoega nagu 10-nd. Eks ta vist on küll? Noh, nagu see Lennart Meri ütles, et see võib olla sitt, aga see sitt on väetiseks meie tulevikule.